วัสดีค่ะสวัสดีครับเอเชียค่ะผมพีจาก audio.force นะครับโอ้โหวันนี้นะครับผมตื่นเต้นมากเนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีงามมากๆและหาได้ยากมากครับเนื่องจากเจ้าของแบรนด์ Chord Electronics นะครับคุณจอห์นแฟรงค์นั่นเองเดินทางจากประเทศอังกฤษนะครับตั้งใจมาหาตัวแทนในประเทศไทยซึ่งคือ audio.force นะครับตั้งใจมานำเสนอนะครับและเปิดตัวสินค้าใหม่ที่เนี่ยเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ที่เป็นรุ่น Special Edition หรือว่า Signature Series ด้วยรวมถึงจากรุ่นใหม่นะครับ Chord Suzy นั่นเองซึ่งเป็นที่ยอดนิยมและตอนนี้กระแสกำลังมามากในประเทศไทยและทั่วโลกนั่นเองครับแล้วอีกทั้งนะคะคุณจอห์นแฟรงค์เนี่ยก็จะมาเล่าถึงความประสบความสำเร็จเกี่ยวกับแบรนด์คอร์ดทั้งในประเทศไทยและประเทศทั่วโลกค่ะและเดี๋ยวเราไปพบกับคุณจอห์นกันเลยดีกว่าค่ะดีเลยครับผมอดใจและตื่นเต้นไม่ไหวแล้วพาไปชมกันเลยครับ I am John Franks. I'm the founder of Chord Electronics. I'm also the chief designer, but I specialize on the analog side of the electronics, and I also design the styling of the products. Yes, I can. I think my background is that I was an avionics engineer, and I'd seen some of the most excellent electronics that is used in fighter aircraft or commercial aircraft, and it really has to be very, very good. So I wanted to bring that philosophy of excellence to the company when I founded it. Just prior to starting Chord, I also became a director of AT&T and a director of Raytheon, but they're both American corporations. But anyway, I think the most important thing is that on the digital side was meeting up with Rob Watts. Rob Watts is a very clever guy, and he'd been specializing in designing DACs for his own company. But unfortunately, his company was no longer going. And about a year later, he contacted me and said he had an idea for a DAC that I should have a look at. So he came along to me and came to the company, and he had this amazing board with him with huge large, what are called FPGAs. These are very large uncommitted logic array chips. And I said, yeah, it looks expensive, Rob. And he said, well, they're only $60. Now, this is going back 25 years. And I said, what, all of them? And he said, no, each. And I looked at it, and there were 5 of them on the board. And I thought, well, this is pretty expensive. And I think if I was anyone else, I would have said, thank you very much, Rob, but here's the door. But because I had that philosophy of excellence sometimes has to cost a lot or be very difficult from my avionics days, then I said, well, let's have a look. And I had a listen to what he'd done. I was amazed at the performance because DACs at that time, 25 years ago, really weren't that good. They were always based upon a chip DAC. Now, the problem with a small chip DAC is that they have both the analog and the digital electronics in on the same substrate, and noise is introduced, and they try to overcome that by various kind of fixes, but they're not real pure fixes. There wouldn't be a fix that would be adopted in the avionics world. It's just like it's something to get by, but they're never really that good. So with Rob's design, he splits the analog and the digital totally, and the actual high frequency digital stuff is actually off out of the chip. And done somewhere else on the board. So it's really very, very clever stuff. But because he's using much larger chips and substrates, he can actually put in a lot more electronics into the DAC and really
when I heard it, I was just blown away. And I said, well, what do you think it's going to cost, Rob? And he told me, and I sort of, but really, I decided that, yes, we got to have this product. And so we started working together, and we've been working ever since. And I think the interesting thing is that for the last 9 years, Rob has been working on a major upgrade for the Dave DAC that we launched about 9 years ago. And this product is going to be called Quartet. Now, I can't tell you too much about the technology at this point because the product hasn't been launched. But what I can say that the product is the same size as the Dave, and it is something that it actually has to be a 2-box solution that means that the total system now is 3 units high. But what I can tell you, it is by far the best DAC there has ever been on the planet. So at whatever price, we're very happy to go head to head with any DAC on the market because we know that the technology that Rob has crammed into this product, and as I say, it's taken him a long time, we're very happy with what he's done, and it will be by far the best DAC in the world. So I'm also here to talk about the Ultima Integrated, and also a new system that I wanted to do. It's called 35th year this year, and I felt that it was about time that we would bring out a signature system. So we've decided to bring out our mono amplifiers with some enhancements into the electronics. And also with it's essentially a signature version. That's the idea for this product. And really it's going to be beautiful amplifiers, some of the best in the world, if not the best. And there will also be a pre-3 signature version. The signature version will also have titanium finished enhanced features, really. And also, as part of this system, there will be the new phono stage. Now, this is a product that we showed at Munich this year, earlier, and it went down very well. There's a lot of technology in the phono stage. The phono stage is a full-size product, and it has 2 displays. It is microprocessor controlled, but obviously that is all a long way from the analog electronics, and the analog electronics is all carefully screened and isolated. The design of the analog the design of the analog side means that we have 3 separate inputs, either balanced or unbalanced, and they can be configured for moving coil or moving magnet and any impedance that you can possibly imagine from any range of cartridges. So essentially you can configure any of the inputs to any turntable or cartridge. That was really the idea of that. And obviously you can adjust the gains and all of the features. Additionally, it has some quirky design aspects. I wanted to go back to using old style VU meters, but I wanted this to be configured in a rather unusual way. And I decided that it would be good if we could have one VU meter going left to right and the other one going right to left. Now, this sounds a simple thing to do, but in fact it's rather technically difficult because all the ballistics and everything has to change. Anyway, we got all that sorted, and we're about to launch we're about to go into production with the product. So we're pretty excited about it, and I think that this signature system
will be absolutely fantastic. The Pre 3 that we will have also with this system initially will have the titanium features, and I think that I think anyone that buys this system would be absolutely thrilled with it. We're very lucky to have some of the best ears in the business that are our customers, and they all love our amplifiers. In our 35th year, we decided that we would do a limited edition, a signature edition of our Ultima system. The Ultima amplifiers are incredibly advanced. They're based upon some research from a professor that was done in the 80s by a guy called Malcolm 𝒂𝒂𝒂, and he did some feed-forward error correction circuitry that we've incorporated that is able to compensate for any non-linearities that are with the electronics in the output stage, and this really gives a very high level of performance. Okay, also coming over here very soon will be the Chord 𝒐𝒄𝒊𝒂𝒍. The 𝒐𝒂𝒊𝒂 is a small compact system. It's rather like, I can't really say the name, but a Danish manufacturer of blocks that click together. It's rather like that kind of product because you can configure it to whatever system you want. It can be a full digital streaming system. It can be a system that can be played straight from a laptop, or you can have even a phono with cartridges, moving coil or moving magnet, with the 𝒐𝒂𝒊𝒂𝒑 Pre. It's sorry, I'm losing my way here on this. So the 𝒐𝒂𝒊𝒂 amplifier. The 𝒐𝒂𝒊𝒂 amp uses a new design of Ultima that is able to compensate for vertical MOSFETs. Vertical MOSFETs have a major advantage against lateral structure MOSFETs in that for the same die size, they are effectively about 10 times the current capacity. Now this means that for a modest size amplifier, you can actually pass very large gulps of power into the loudspeaker, and therefore you get excellent control of the drivers. And this means that the amplifier doesn't sound like a compact amplifier, it sounds like a large amplifier. And I think that this can be demonstrated, and I think it will really surprise and delight a lot of people, the performance that we should achieve, or that they will achieve with their system using 𝒐𝒂𝒊𝒂𝒑. Okay, the Ultima Integrated. The Ultima Integrated was a product that we launched either earlier this year or late last year. This product also has our Ultima technology within the product, and it has been very well received around the world. And we're actually even finding that it's going into the pro market as well. So yeah, it's a product that once again belies its physical size, because it is a big amplifier in a small, relatively small, compact case size. I would love people to come to the BIAB show, the high-end show in Thailand, which starts on the 31st of July,
and ends on the 3rd of August, I believe. And we're having a range of products there. I hope to have this system, if possible, by that time. But we will have some products that we can show, and I think that they will be very happy to see us there. I think any customer that buys Chord Electronics is guaranteed that they are buying absolutely the best electronics that they could buy at the price. Yes, we are not the cheapest, but by far we are the best. And I would just like to really offer that as my concluding statement. โอ้โหเป็นไงกันบ้างครับหลังจากได้รับชมแล้วนะครับต้องบอกเลยครับว่าคุณจอห์นแฟรงค์เนี่ยได้เปิดตัวสินค้าใหม่เนี่ยที่ Amazing มากๆนะครับตื่นตาตื่นใจเล้าใจผมว่าสำหรับลูกค้าเนี่ยที่ไม่มีเพดานนะแบบชอบสินค้าที่ดีที่สุดชอบความเป็นประติมากรรมอังกฤษชอบความเป็น Masterpiece หรือว่า State of the Art เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆสินค้าที่เปิดตัวกันรอบนี้นี่ถือว่าไฮไลท์สำคัญเลยหลายชิ้นหลายตัวสุดยอดจริงๆครับมันมีสินค้าอะไรที่เป็นไฮไลท์สำหรับพี่เอกบ้างโอ้รอบนี้นี่เป็นไฮไลท์กับคนที่เป็นขวัญใจแดกของเดฟดีกว่าตัวเนี้ยจะมี𝒆𝒅𝒊𝒂ตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาก็คือตัวQuartetตัวเนี้ยสำคัญมากซึ่งเรารอกันมานานเป็นตัวที่จะบอกว่าไม่มีใครเหมือนและก็ไม่มีใครมีเป็นตัวเดียวบนโลกที่โรบอทเนี่ยรังสรรค์มาใช้เวลาค่อนข้างจะหลายปีเกือบ9 ปีนะที่พัฒนาจากตัวเดิมมานานมากซึ่งตัวเดิมก็ว่าเด็ดแล้วดีแล้วตัวนี้นี่จัดว่าโอ้โหดีมากดีเป็นพิเศษดีจนคนที่ซื้อเดฟไปหลายๆท่านเนี่ยรอมานานถามเกือบทุกวันลูกค้าถามทุกวันว่าเมื่อไหร่จะมาเนี่ยโอกาสที่ดีครับอีกไม่นานเนี่ยมาแน่นอนเพราะว่าสินค้าเนี่ยได้เริ่มทยอยผลิตละเป็นเสียงที่บอกได้เลยว่าคุณต้องซื้อหน้าตาก็สวยการผลิตทุกอย่างทุกขั้นตอนเนี่ยประณีตมากโดยเฉพาะก่อนที่เขามีความพิถีพิถันทางด้านตัวถังทางด้านการหาฮาร์ดแวร์แล้วก็ด้านซอฟต์แวร์ซึ่งบริษัทเนี่ยของก่อนเนี่ยรวมถึงตัวโรบอทเนี่ยจะเป็นคนดีไซน์เรื่องฮาร์ดแวร์เนี่ยพิถีพิถันมากถ้าเบื้องต้นเขาทำเสร็จจบหมดนะครับมันจะไม่มีการแก้ปัญหาแล้วมันก็จะไม่ค่อยตกรุ่นเพราะเขาถือว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่ล้ำล่าสุดเทคโนโลยีใหม่เอี่ยมอ่องตลอดเวลาซึ่งง่ายๆสังเกตได้ดูจากเดฟโอ้นานมากนี่หลายปีแล้วครับก็ยังไม่มีวิวแววว่าจะเปลี่ยนรุ่นยังผมถามตลอดว่าจะมีรุ่นใหม่ไหมเขาก็บอกว่าไม่มีทางที่จะมีเลยอีกนานมากซึ่งเนี่ยตรงนี้เป็นตัวเสริมกำลังให้กับตัวเดฟซึ่งลูกค้าอดใจรออีกนิดนึงเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนครับผมเชื่อว่าลูกค้าท่านที่ใช้ Dev DAC อยู่นะครับแน่นอนครับ Dev DAC นี่เป็นรุ่นท็อปเรือธงลูกค้าน่าจะไม่มีขีดจำกัดนะพี่เอกถูกท่านที่ใช้ Dev อยู่นะครับผมแนะนำอย่างยิ่งเลยว่าควรจะเสริม Quartet Scaler ตัวใหม่นี้นะฮะเพื่อต่อยอด DAC Dev เนี่ยนะครับให้เป็นที่สุดของ DAC ในโลกที่สุดเลยและไม่มีใครเหมือนไม่มี DAC ไหนที่ตามทันได้เลยไม่มีเลยครับใช่ครับสำหรับตัว Quartet 𝒆𝒅𝒊𝒂นะครับและสำหรับตัว Chord Ultima Signature Series ที่เป็น Limited Edition เป็นยังไงบ้างครับอันนี้น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งครับซึ่งคอร์ดเนี่ยทำออกมาเป็นระบบเขาเรียกไงรูปแบบของความคิดที่เป็นทุกอย่างที่ต้องติดเป็นที่สุดสำหรับซีรีส์นี้นะครับจะเป็นซุปเปอร์ไฮเอนด์เลยสำหรับผู้ที่พิสมัยสินค้าที่มีคุณภาพสูงจัดอันเนี้ยเขาพิถีพิถันมากรายละเอียดลงรายละเอียดทุกดีเทลได้ละเอียดหมดจดจริงๆซึ่งคนที่พิสมัยคุณภาพที่เป็นระดับซุปเปอร์ไฮเอ็นด์แท้ๆเลยนะครับทุกละเอียดทุกมิติเนี่ยลองดูครับซีรีส์นี้นะครับ
ครับมาจับจองได้เลยสำหรับคนที่มีความชอบในความอยากได้สินค้าคุณภาพสูงจัดๆนะครับนี่คือถือว่าเป็นซูเปอร์ไฮเอ็นด์ตัวน่าจะเป็นตัวแรกๆของไทยช่วงระยะเวลาเนี้ยผมว่าน่าจะดีสุดละเอาซูเปอร์ไฮเอ็นด์ตัวนี้นะครับน่าจับจองอย่างยิ่งมาลองฟังดูมาลองพิสูจน์ดูครับว่าจอห์นแฟรงค์เขาทำได้ถึงขีดไหนละเขาบอกว่านี่คือซูเปอร์ไฮเอ็นด์ของคอร์ดครับโดยที่ตัวคอร์ด Signature Series เนี่ยนะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยปรับแต่งเป็นแบบไทเทเนียมฮะทุกชิ้นนะฮะจะมี Signature นั่นคือลายเซ็นที่เป็นการ engrave ของชื่อจอห์นแฟรงค์นะครับแล้วก็วงจรทุกอย่างเนี่ยมีการ boost นะ enhance หมดเลยเป็นการออกแบบยกระดับคุณภาพจากเดิมขึ้นไปอีกฮะนี่คือการการันตีในคุณภาพระดับซูเปอร์ไฮเอ็นด์นะครับผมส่วนนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีคอร์ดซูซี่นั่นเองนะครับคอร์ดซูซี่ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นความอัจฉริยะชาญฉลาดนะครับ The world best small hi-fi system make the impression นะครับนั่นหมายความว่าเครื่องเสียงขนาดเล็กนะครับแต่ว่าสร้างความประทับใจอย่างสูงให้กับคนที่ใช้เครื่องเสียงประเภทนี้นะครับตัวเล็กสเปคแรงมากนะครับและการใช้งานที่หลากหลายทั้งในแง่ของหูฟังนะเป็นเครื่องเสียงตั้งโต๊ะได้หรือจะใช้เป็นแบบเครื่องเสียงบ้านได้เลยฟังขับกับเล่นกับลำโพงชุดใหญ่ๆได้เลยนั่นเองครับซึ่งความ adaptive ของคอร์ดซูซี่นะครับเรียกว่าหลากหลายมากครับอย่างที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับมีทั้ง To Grow Hugo 2 นะครับ Susie Free Susie Amp นะครับมารวมคอมโบเซตเนี่ยเป็นออปชั่นที่แบบพลาดไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับรวมถึงคอร์ด Ultima Phono Stage นะครับแล้วก็คอร์ด Ultima Integrate นะครับที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ตอกย้ำความสำเร็จนะครับทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับตอนนี้ก็เท่ากับว่าคอร์ดเนี่ยครบสูตรระดับซูเปอร์ไฮเอ็นด์เลยนั่นเองครับก็งานสำหรับวันนี้นะครับที่จอห์นแฟรงค์มาเนี่ยก็สร้างความประทับใจทางด้านโปรดักต์สินค้าเนี่ยหลายตัวเลยโดยเฉพาะตัว Quartet แล้วก็ตัว Signature Limited เนี่ยซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเป็นการทำงานผมว่าน่าจะเต็มประสิทธิภาพของคอร์ดเขามากในการทำซีรีส์ตัวนี้ออกมาซึ่งตัว Signature เนี่ยผมบอกก็เลยว่าเป็นซุปเปอร์ไฮเอ็นด์ที่คนที่นิยมของที่เป็นไอเทมที่เฉพาะเจาะจงเป็นพิเศษคนที่ชอบของแพงคนที่ชอบลักชัวรี่อันเนี้ยผมบอกเลยว่าซีรีส์ Signature เนี่ยคุณไม่ควรพลาดตัวเนี้ยใช้ได้เลยดีมากจนไร้คำบรรยายจัดว่าคุณต้องมาสัมผัสต้องมาฟังและต้องรีบมาเป็นเจ้าของครับเพราะเขามีไม่เยอะมีไม่มากสินค้าเนี่ยผลิตด้วยมือ 100% ทุกชิ้นกว่าจะทำได้แต่ละตัวนี่โหนานมากครับส่วนคนที่ครอบครองแบ็คเดฟอยู่แล้วอย่าลืมครับคอร์เต็ตสำคัญครับสิ่งที่คุณทุกคนจะต้องมีครับสุดท้ายนี้นะครับผมพีและคุณเอกนะครับขอเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับไปพบกับสินค้าคอร์ดเพื่อไปตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในงานนี้นะครับสินค้าดีมีโชว์อยู่ที่งาน BILV นะครับในวันที่31 กรกฎาคมถึงวันที่1-2-3 สิงหาคมที่โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์นะครับงานนี้พลาดไม่ได้เลยครับพบกับสินค้าคอร์ดและสินค้ามากมายจาก audio.force พร้อมโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษที่ไม่มีขีดจำกัดนั่นเองครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ